Action. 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 Rero ubutungane buzokora, hanyuma uje kurya ibiharage ku musambi. Ntabwo ari yabigiye. Ubu numvise neza yuko ntegezwa kuza gusaba ikigongo kuri ibyo byose. By'ukuri nazijya mu nzu hajya hose wabonye bijya byose byari byabaye, nijye nako ndakuzubaza kugira amaboko aje kuzinyegeza. Amaboko n'inyoko. Iyi filime mabukwe yaratugoye cane, nko ku vyerekeye kwidepasa, kubera twebwe bivanye n'aho twari tuba n'aho twaja kuyikinira ni kure cane. Twagerageza kuva aho tuba kugira tugende ahantu biza kujana n'ivyo turiko turakina. Vyaratugoye, hariho nk'amakona amwe amwe yagenda aratugora cane bivanye n'ingene vyategerezwa nyene ko tubikina uko. Nka kole irya y'ipiripiri mani yarambavye, yarangiye mu maso. Yesu, mana we, ibintu bimbavye yo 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 yo! Natasha amaso yavyimvye. Vyari ibintu bitoroshe cane me nyene, kubera usanga arico gikorwa twahawe canke se twagariwe. Nk'iryanani kole yo kunkubita, numingo harimwe n'akazigo yarankubita kugira ngo nataha navyimvye. Gusa nyene tukihangana kubera vyategerezwa ko tubikora kurya nyene. Hama ndabashimiye mwese mwadukurikiranye, murakurikirana filme mabukwe. Ndabashimiye kandi cane cane cane. Kandi rero ntimutangwe, hari iyindi tugira dutangure vuba yitwa Idini. Basha nukuri kw'Imana yoyo izimara kabisa, muyikurikirane. Action. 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 Rero muvyeyi, twe twitegereje ingene vyagenze, biraboneka neza yuko ari wowe uba waratanze imiti yo kwica umuhungu wawe. Biraboneka neza yuko wagomba kwica umukazana n'umwana. Hanyuma rero iyi dosiye nka twebwe abashingantahe iraturengeye. Reka duhamagare Nyamiramabi, hanyuma ije kwa OPG, hanyuma OPG akugire dosiye, hanyuma ubutungane buzokora, hanyuma uje kurya ibiharage ku musambi. Guys, dushimire abantu mwakunze filime mabukwe, dushimire n'abantu mwagize ico mukora kugira ngo igere aho yageze. Iyi filime rero kugira ngo irinde ishika hano, novuga yaradutwaye uburyo bwinshi, haba n'inguvu nyinshi mbere wanashaka, kuko ni filime uriko uraraba aho dusanzwe tuba turi mu gisagara ca Bujumbura, ariko ni filime yakorewe inyuma gato y'igisagara ca Bujumbura, ni aho bita ku Mubone, abahazi barahazi. Utegereza kuzoyingurira. Akupe babusoma sinshobora kuguma nibitsemwo ikibi nk'icyo kandi namenyereye gukora ikibi. Iyi nda ntabwo ari iyabidiye. Byategerezwa kudutwara uburyo no kwituma n'inguvu nyinshi kugira ngo tubandanye turyohera abantu mudukurikirana. Abantu namwe mutadutetereza kuguma mudusapotinga, umwe wese mu byo ashoboye. Filime rero kugira ngo irinde igera hajya aho yadutwaye kuva ngaha tuja kumubone, navuze ku ruhande rw'uburyo. Aka ni kasungura, wasungura, wasungura Fye! Wowe uvye umuntu yiryamiye urondera iki ngaha? Ivyo menya nirondera iki ngaha? Ubu nyene nshaka umbwire. Ni wewe nyene mama umutuka goretse. Ubu nyene umbwire iyo yagiye. Mvize rero we bidiga, ndakubwire rero. Ntiyahora gutera ibibazo bya nyoko wawe, mbe wamwishyura ngo iki? Oya, je nabona mama bari bakundanye n'ukuri kw'Imana. Mama bari bakundanye, nta kintu honyene mama nta kintu yakora ari hari. Muribuka igihe yatangura, twayitanguye ari mu gihe cici, mugabo uravye aho yahereye yagiye guhera ari igihe c'imvura. Ivyo rero bica bisigura ko hari igihe shooting wasanga irasivye canke tukaba mu gushutinga imvura ikagwa, bigatuma tudakora neza nkuko vyategerezwa, kuko abahazi kumubone n'ahantu urumva nkuko mubona nyene twahakinira n'ahantu hagaragara kumengo ni ruguru cane. Urumva rero ahantu haboneka nka ruguru, imvura iguye nyene hategerezwa kuboneka ivyondo, ari naco gituma wasanga shooting duteba, episode zimwe zimwe zigateba gusohoka bivanye nuko atari imvo zatuvako. Aha twavuga nka episode ya gatatu yarabaye nk'iteba, co kimwe na episode ya 12 zarabaye nk'ibiteba gato, bivanye nuko kuntu nyene twagenda shooting ugasanga imvura ntitworohereje canke ugasanga duhuye n'izindi ngorane kanaka. By'ukuri nazijya mu nzu hajya hose wabonye bijya byose byari byabaye hajya hose, twari turi ngaha ariko ndakuzubaza kugira mama aje kuzinyegeza kugira tugukorere iki. Ubu numvise neza yuko ntegezwa kuza kugusaba ikigongo kuri ibyo byose. By'ukuri nazijya mu nzu hajya hose wabonye bijya byose byari byabaye, nijye nako ndakuzubaza kugira mabukwe aje kuzinyegeza. Burya zijya mu nzu rero hajya hose twari turi ngaha hajya nako ndakuzubaza kugira mabukwe aje kugira kuzinyegeza. Urasubiriye ngo mabukwe? Guys, turashimye ku bantu mwarabye filime y'iwacu mu mabukwe, mwashoboye kudushyigikira, benshi mugira subscribe, abandi mubandanya mutwereka urukundo rwanyu muri commentaire, twarabibonye. Ubiza bidiga shana kubwira we vyiwawe, genda urabe vyiwawe, urekane n'ivyiwanje. Nkurumva vyiwanje nibikuraba wewe, nibikuraba bidiga wonyene bidiga na ni telefone y'ikijuwe yigeze atunga. Bo rero iyi filime mabukwe twarashikiwe n'ibintu byinshi bitari byiza cyane, mugabo n'ibindi byiza cyane twarabibonye. Bo ku cyambere novuga yuko harabaye mu tuntu tutugorane nashimye kuvugira ngaha, mais ico nzi cyo twarakubise urugendo kandi ari runiniya cyane. Gusa icyo shima cyo nitwiriwe inzara, Imana yabanije iduhezagira. Bo hajya hose mwabona episode 12 ngo iratevye, abantu ugasanga muguma mwishyuza muri commentaire, ntimwibaze ko ari twebwe, natwe hajya siba naba ari twebwe tuba twabigize. Bo biba bivanye n'ukungene usanga ibintu tugenda turacamwo muri aka kazi, kuko haracamwo utuntu tw'udusembwa, kuko bavuga ati nta mwonga ubura mw'isato. Barabona ko bakubwire mani ujya muti we wankoreye kwa nuze kwa Goreti na Meya byaratotse. Twari tuje kuraba ko twogusaba sponsor tuje muri studio, dufite imiziki myinshi. Usanga rero ikintu cyose nawe kizoba kiri perfect, ntikizobura akantu gato nyene kagenda karinjiramwo, usanga utuntu tudusembwa sembwa twinjiramwo. Mais turashimira Imana yadushoboze yuko tukayimara kandi igahera neza, abafana bacu ugasanga mwarayishimye cyane, mukabikunda, mukabitwereka no muri commentaire. Borisho nashize kubabwira, mubandanye mukurikirana n'ibindi bikorwa, kuko ibikorwa ni byinshi cyane kuri ino channel yacu. Mubandanye mudukurikirana cyane, mugira ama subscribe ku bwinshi, mugira n'ama partage, mugira ama partage kuri muyomba wawe, kuri tantine inde n'umuzukuru wawe, ndi muri mubibi ni muri mutama, byose ubandanye dushyigikira. Nejo uzombona. Ndakubona. Nejo uzombona. Uzoraba nimba twararuguranye rurya rugo rw'iwanje. Uzogira iki? Uzombona. Uzogira iki? Uzombona Uzogira iki? utambonye jewe. Kuri kw'Imana. Nta kundi. Nta kundi wewe nokugira, genda wemere rero ugubaka uko ko wumva udakeneye kubibwira Ntavyo umugabo ngiye wawe. kumubwira, je Genda, sinagiye. genda wihangane, genda wubakire kuri ivyo bitutsi vya nyoko bukwe. Jewe mu rugo rw'iwanje, ndabikubwire neza uvyumve, Yego. nta ngumba nigera ntunga.